Jisuna rasong, Jisuna rasong. May-ni 1 tarikko an·ching uia International Labour Day ine parakatgimin ong·a, undake manina tarigimin sal ong·a. Uni gisepo Katolik mondoli iako namdapate iako taridapaha. Maidakemina rongtalgipa Josepko iano at ka·chapaha. Rongtalgipa Josepkon kam ka·giparangko nirok nitimgipa inemina patron of the workers inemina parakataha. Iako May-ni 1 tarik 1955 bilsio Pope Pius 12-gipa dakaha. Ua salo Catholic Association of Italian Workers-rang uamangni anniversary, uamangni bilsi 100 mani ba·rengako dakna gita uamang Saint Peter Square uamang tom·aha. Tom·e uamang pledge-rangko dakaha, uamang ku·mot chetanirangko dakaha, chong·motan association-na faithful ong·na, noktang jamtangna faithful ong·na, jikgipa degiparangna faithful ong·na, kam ka·a tangtangko kakketo, bebeo kam ka·na, inemina uamang pledge-rangko ka·aha. Indake ua salo Pope Pius 12-gipaba dongpae, ua salko rongtalataha, ua salko namataha, ua salko patiaha. Indake ua salko patron of the workers, Saint Joseph, the patron of the workers, inemina parakataha. Indake una skangan 1889 bilsio Pope Leo 13-gipa an·tangan propose ka·manahachim. Chong·motan cholgrigiparangko nirokgipa nitimgipa, cholgri apgrirangko nirokgipa nitimgipa, kangal cha·asigiparangko nirokgipa nitimgipa, rongtalgipa Josepan ong·na nanga inemina bian propose ka·manahachim. Uni ja·mano joljol Pope Benedict 15-gipaba, Pope Benedict 15-gipaba rongtalgipa Josepan kam ka·e cha·giparangko nirok nitimgipa ong·a, uamangko nitimgipa, dal·gipa salgioni nitimgipa ong·china parakataha. Aro uni parakatani ja·mano Pope Pius 11-gipa, Pope Pius 11-gipa Nazarethni kam ka·gipakon, kam ka·giparangni dolko nirokgipa nitimgipa ine parakaha. Uan rongtalgipa Josepkon mangsongachim, rongtalgipa Josepan ong·achim. Nazarethni kam ka·gipa ine aganode. Ua Nazaretho kangal ong·emna kam ka·aha, kangal ong·emna kangal ong·e nokdangrangni nangnikanirangko ma·sigipa ong·a, kangal ong·e cha·tote nikgipa ong·a, aro kangalrangni nokdango maiko nanga nangja uko ma·sigipa ong·a, uigipa ong·a, inemina uko kam ka·giparangko nirok nitimgipa inemina parakataha. Rongtalgipa Josepan iamangko dongtimgipa nitimgipa ong·a, ua rongtalgipa nokdangko jedake nirok nitimaha, uandake uaba nirok nitimgipa ong·a inemina parakataha. Aro namu na Kristoni songnok a·bachengani giprorochina, dal·rorochina, mangrakrochina ineba mangsongani ong·achim. Ia mangsonganion pangchakemna World Communism-ni kosako re·giparangna dakchakgipa nirok nitimgipa ong·a inemna rongtalgipa Josepkon donaha. Indake model kam ka·giparangko nirok nitimgipa model inemna donaha. Indake iarangko gimikko man·chape iarang skango 1889 bilsioni a·bachenge nigopemna Pope Pius 12-gipa unsalo 1955 bilsio May-ni 1 tariko All Catholic Italian Association-ni manderangni tom·anio ua salko Saint Joseph the Worker Day inemna parakataha. Unsal dipet, da·alona kingking, rongtalgipa Josepkon kam ka·giparangko nirok nitimgipa inemna Katolik mondolide donmanaha. Dake donanichi ia International Labour Day-koba rongtaldapataha, namdapataha, aro kimkimataha, aro mangrakbatatna dakchakaha. Maina kam ka·e cha·giparangko nirok nitimgipa, salgioni nirok nitimgipa ong·a inemna rongtalgipa Josepkon parakataha. Dake anga na·simangna iakosan aganenga, da·salo rongtalgipa Josepan kam ka·giparangni model ong·a, rongtalgipa Josepan kam ka·giparangko nirok nitimgipa ong·a, inemna May-ni 1 tariko Katolik mondolide ra·napaha. World International Day baksanaba, World International Labour Day baksanaba, iako kam ka·giparangko nirok nitimgipa rongtalgipa Josepan ong·a ine una pakwatgimin sal ong·a. Dake Jisuna rasong, salo nigipana salnam, walo nigipana walnam, attamo nigipana attamnan, pilaknan Jisuna rasong.